Ya, magnano mbola tsara rivariva atsika jiaby. Jambo asante, asabak khair. Maromaro raha koragneziko eto niany de io koa moa le fagnampatanagna nataoko nareo noaly hoe wisy dédicace ho alefako ho an'ny vahoaka malagasy jiaby iarahantsika mitsinjaka mitotorepiky amin'ny aravoagna feno, na de mbola agnatin'ny fagnamboaragna ny pitsopitso ny raha madinidiniky ny fahazahoantsika ny fandresegna zegny, kanefa ndraiky misy volagna zay napetraky ny zokilahy dedesy hoe ampiakaro ny vera hozy zaza magnano mamy loatra. Bon, atomboko tsika amin'ny raharam-pirenena koragna. Mbola magnano toetry ratsinazy, fomba ratsinazy ny mpiaradia amin'ny fitondragna zay nisy taloha, aloha ataoko hoe taloha, ingay Rajojo, ary mbola mavandy tsy volo vandy ingay miteto zao tontolo zao, mivolagna fa hoe coup d'état ta Madagasikara. Ny mpagnaradia izy moa le fomba fivolagna hoe kibaito zolo antseliky vo, mbola tsy voly magnabady vahoaka ireto mpagnaradia nga Rajoelina reto. Rajoelina hetsika fa olobado, Rajoelina hetsika fa l'école tsy ninany, Rajoelina hetsika fa hezagna tsy ninazy, Rajoelina hetsika fa ny fanangona karena, fandafosagna tanindrazana ary ny fanondragnana nandafosagna ny harem-pirenena no nazahoany harena mampieboebo izy. Dikan'izegny matetiky za teto ny volagna hoe Rajoelina sy ny forongony na Ravatomanga na Rajoelina sy ny mpiaradia aminazy no magnano fiaignany ankodavitry. Mihina tsy mahevoko, mitady tsy mahevoko. Atsika jiaby fa samy nagnazava, na ny mpagnano gazety Iraisam-pirenena, na ny mpagnano gazety afrikanina namatsika, indrindra fa atsika vahoaka sy ireo mpahay lalàgna ary ny maramila zay nandeha ny fitondrasana fa nagnazava fa tsisy coup d'état ta Madagasikara. Il n'y en avait pas de coup d'état Madagascar. Ny raha nisy, anao koa fa bado Rajoelina, mipitraha mahabado anao. Fa vahoaka malagasy, zao tontolo zao tsy con wala tsy couillon, ke tsy mahay ratsy nanjary nataonao tagnatin'ny 16 ans. Mbola nampianao bientôt aux 5 ans no koa nambela teo, tsisy raha novanao ary tsisy raha mba nitandrignesanao baka tamy vahoaka. Ny mpisolelaka anao, ny mpinono anao, ny mpitsetitra anao, mba ambara eto, miboa eto, masakeo mivolagna eto hoe azofy tamindreo jiaby zegny, rango amin'ny président Fokotany, même chauffeur anao, même mpiasa anao an-tragno, masaky mivolagna fa nanjary ny nataonao. Nandeha ta New York anao, 80e conférence ny Nations Unies, nigejenao, niboretinao, piasanao hoe tsy mahazo mivoaka,
ro manateraka anao sa ro zanaka anao nampidirina ro milisy natsangana ro milisy nampidirina ro mercenaire fitiavagna tanindrazana raha karaha zegny raha Vatomanga ndraiky Rajoel anao raha agnontaniane anao valia fa anao kaza magnodigny olo karaha tourbillon karaha tornady wala karaha ballon rond anao fa niodigny tany maiky folotry tampitaogno niporetinao vahoaka tsy nambelanao vola menacenao ny vahoaka tsy ambelanao vola nampitandrigna anao zay teto ambaranao mafampitandremanay anao hoe ke mitady plasy zay misy sezy volagninay zay misy fandriagna zay misy trampitrahagna fa zay tsy magnano karaha anareo tsy mahavelo tegna koa tsy amy fitondragna zay heny teo firy fitondragna amy fandimby teo zay teo fa zay tsy nidongy plasy wala zay tsy magnano hery famoretagna fa tapitry ny asany zay niala madiodio tiany vahoaka nampody zay nipody fa anao 16 ans Rajoel kobaka ambava zay mba mety io fa anao ne vandy mensonge nataonao vahoaka 16 ans ambarà ro olo mbola mihevitra anao impody ho anao mba impody io ino aleo anao mipodiana tiatianay koa nanao mipody io fa moramora aminay manambotra anao mampiditra anao ary amy prison manara-penitra anao ary anao koa fa tsy hidrika ary anao ampidirina ary amy cimetière manara-penitra namboarinao io tsisy fanonganam-panjakana teo tsisy coup d'état teo fandraisina andraikitry ny vahoaka tellement vahoaka leo tofoko anao ary ny fandraisana andraikitry ny tafika avy eo tamy kapisaty malala hoe non fatoro famonoanareo vahoaka ary isaorane ary mbola isaorane akasitrahine toanane ny rano vitany kapisaty zay tariany colonel Mikael mity vahoaka anao zala jusqu'en banque centrale videnareo mipaka ny fotoka zegny fitiavagna vahoaka nangataka za teto hoe aseva mivolagna ragovan'ny banque centrale na ny banque foibeny Madagasikara magnino tsy masaky mivolagna ziskaniany nino firy raha nibongosonareo tamy banque foibe tao zara izy koa izy mbo Madagasikara koa amy finance tao baka tsy volagniny foiky dobotrosa lava za nagnameno exemple teto Rajoel ratsiraka tsy ratsy fa ny olo magnodidigny izy tao ny ratsy fa ratsiraka izy tsy nagnampiretigny vahoaka izy tsy nandatradra vahoaka fa samby nambelany ny aigny ara-dalàgna ny vahoaka samby nagnano business nany samby nagnano velotegnanany ratsiraka tsy nagnajotso vidiny lavany ratsiraka tsy nagnajotso vidiny langilangy na vidiny kafe na vidiny kakao nde izy magnano zegny na de nisy le business nataony vahoaka fa vahoaka tsy nivarotry tanindrazana ary vahoaka tsy naondrana ariam-pirenena toy ny volamena sy biby mampiavaka atsika vahoaka tsy naondrana bobabo natakalinareo pesosy agny a Dubai niany anao mandeha mitety zao tontolo zao andeha amin'ny ONU andeha amin'ny Union africain andeha amin'ny sadika sadeky nde volagna fa c'était un coup d'état anao mihevitra rôlo jiaby mititezinao io maro con c'est pas eux qui est con c'est toi qui est malade je t'avais dit depuis longtemps
Va te soigner, mais tu es malade. Rajoel, tu es vraiment malade. Ela nabory fanjava io. Anao nivolaniko hoe anao misy aretigny zay amin'ny avaratra any ka indreo hoe adala bory. Isaka fanjava io bory anao foare. Isaka fanjava io bory anao foare. Ndraiky tiako fanjava io bory. Ah, tsy nahadrao anao eky. Bah oui, tsy nahadrao anao eky baka. Nagnontaniako anao na inonao tsy masaky mamaly. Anao karaha fa Dubai agny, libre ny anao agny mamaly. Mba détaillé aminakahy edy. Inona atao hoe coup d'état? Anao karakory coup d'état zay? I koa vrai coup d'état anao fa natondreo maramila reo fa ela Tahiavolo ndraiky Tambatobe aminao tary. Zay natao hoe coup d'état. Fa tsy ny fialanao teo. Anao ne anao koa tsy niagnin'olo e. Ambaraza azov vahoaka na antoko politika na antokon'olona na antoko tsy haiko nino nagniagnanao Tahiavolo teo. Contraire piasa atao tsy mbo anao miboaka. Niketrainao. Sady tsy mety vady aman-janaka, tsy mety la famille nafodinao Tahiavolo atao. Nampitombo anao. Ny mpitandro filaminana hiaro haigninao anao. Anao matondro nino? Fahinanao matondro nino? Karaha ataoko za manokagna volaniko, tsy haiko raha ilako fahinanao. Anao chaque fois misy raha mandalo, ha, fofokainaka, angala fofokainaka. Fofokainao mataon'olo nino? Mambarazapa. Ataon'olo nino fofokainao? Ndray zanaka Zagnahary fo andeha gnavitra olombelogno dia tagny ambony tany. Tsy nijeren'olo zay nanagna jery ratsy namono izy, or andeha gnavitra zanakan'olombelogno ambony tany. Dikan'izay tokony nitandromin'olo fofokain'ny Jésus Christ. Ah, izy ty naveto andeha gnavitra atsika fofokaininazy tanatsika. Fa anao depuis anao maire Antananarivo nidriky 2009 nanjatradra vahoaka malagasy ny nataonao sy ny forongo sy ny mpiaradia taminao. Keniany anao tratran'ny tsy nampoizinao hoe fa coup d'état fandraisana ndraikitra agnaran'igny. Leo, tofoko, disaka, fatigué ndraiky mensongenao ny vahoaka. Kenao koa fa bye bye, toiza lalagnanao. Anao karaha misy tragno a Divon frontière Suisse, mandehana a Divon agny. Anao misy tragno a Paris, mandehana amy tragnonao Paris. Aza todiny tsy nampoiziny fo, mbola tsy henky nefa ne raha ignagnano vahoaka malagasy anao. Raha ny tokony izy ara. Ny tribunal international tokony manambotra anao. Raha ny tokony izy ara. Ny fikambanam-be iraisam-pirenena, ny zon'olombelona tokony manambotra anao. Fa tsy anao magnano gisa lao maketsa, anao nangalatra koa ndro magnena lohalohan'olo. Rajoel, matetika ambariko anao teto raha Jojo, vitany natao akoho nangery amy lamaka, tarita lalagna anao. Podanao baka anao. Podana Madagasikara boka anao anamboranay anao. Aboko anao mamefitry, même anao Dubai, tsy haiko en France, tsy haiko en Chine, tsy haiko eky tsy azonay sambory, azonay sambory anao. Mbola zo droit ny malagasy manambotra anao. Parce que anao nagnaraha tsy nanjary tamy firenena. Tsaro anao, ndre olo magnano anao karaha ty fo ny samborinao ny gadrenao. Ny any jiaby zegny nadigno anao.
anabaviko ny vonenareo mbo idirako io baka io, za mbola amaly volagna nataony député François Labanany igny tamy Kolo TV igny baka. Fa vita nga ambaleo valisy sorta fananonga afa misortra hoe fin koa fa fin ben justement baka isan'andra baka izy vola mbola misy ny tsy maty voalavo ankibo, kenao zao tsy maty nino, tsy maty kalalo ankibo sa tsy maty tarondro ankibo, isan'andra no vola hoe tsy maty voalavo ankibo, donc anao zegny le tsy maty tarondro ankibo. Nataonao farany tsisy jery zay teto amin'ny Facebook, mivolagna nagnambara rango zay nagnitsy nampitandry ndraiky nivolagna ndraiky zay nagnasasa anao koa nisy jery depuis ce temps là tokony fanotandrignesanao zay fa tsy ro namoriky anao io. Aia rozy io amizay, aia rozy io sady tsy nandesinao lefa ro tsy tafiboaka Madagasikara zegny tsy tafiboaka. Zanaka mamanao antany igny Ravatomanga igny tavela Maurice ao, gadra miambigny izy a Maurice. Ary ho aboaka ne Madagasikara eto ny taratasy magnambara polisy ny Mauriciana hoe arrestation Alpha Samody. Madagasikara Ravatomanga agnanaovana izy zay tsy amono izy. Nagnino anao rozy io, excuse nareo boka tamy 25-26 octobre septembre igny hoe mipitolona nandroba fananan'olona. Nagnino zay izy io mitolona zay izy io à la fête, zay tsy mandroboka fananan'olona, zay tsy mamaky magasin, zay tamy 13 mai fa firy jour zay manonga amy juste 13 mai io nisy magasin vaky à 13 mai mbarabaka, nisy magasin vaky tagnelakela tragno tagny, nisy magasin robaka tamy province, tamy préfecture, district sambihafa, non tsisy. Contraire olo nanosiko hoe miala rajoely. Miala anao sady anao moka fa niala mbola iny koa raha tadiavinao. Nagnamia tsy ny ACC no tsy hainao ndraiky fa ambaranao tsy mahay lalàgna zay sady mahay mamaky, mahay manoatra, mahay mizaha ary mahay mitandregny, fa anao ne sady donto ny gila ny moa ny tsy mahay manoratra. Problème na viany raha jiaby ty ACC ndraiky CENI dikaviny ACC ny lalàgna, dikaviny CENI lalàgna, ny constitution diadiavinareo jiaby tamy fitondragnanao. Niananao ndivolagna aminay hoe coup d'état, anao tompo nagnano coup d'état egninao, anao koa mivolagna ataotsika hoe coup d'état, nagnino anao lefa, nagnino anao lefa. Madagasikara nisy 72, nagnino tsy ragnana tsy nilefa, nisy 82, nagnino ratsiraka tsy nilefa, nisy 91, nagnino ratsiraka tsy nilefa, nagnino nisy 2002 ratsiraka tsy nilefa. Na de nanohitra izy nandeha fampitandro filainy fa izy tsy nilefa. La Réunion te bonsoir. Kako mamans enfants fa anao miaraka misy raha mihetsika milefa anao, miaraka misy milefa. Ino anao milefa? Nefa mivavanao hoe ny tafika sy ny zandary sy ny polisy tandroky hiaro ny vozony ary hiaro fananan'ny malagasy. Azovy malagasy narovanao zao, navandesanao vahoaka hoe
fa nahazo drone atsika sy ny tomobily tsy mataodalana mahavita mandeha andrano magnano kibongo maty mandeha ry aia drone magnegna dalo aia katikaty tsy mataodrano io aia tampoka katikaty tsy mataodrano navy magnano kibongo neny UNICEF andivolany koa zio fa nino azy ndre ambulance tamy Covid-19 70 ambulance nataonareo ia ny antsita feky trasin-draby reo c'est des 4x4 en plus tsisy coup d'état ta Madagasikara fa fandraisan'ny vahoaka andraikitry ary ny fagnapian'ny zalahy avy tatsy amy maramila sy ny tafika kapisaty nagnampy vahoaka niaro vahoaka à la fin du compte parce que c'est trop fandatsana rolo io ny malagasy io ne nivolaniko anao matetiky teto raha Jojo anao doko mbola tagny kibony mamanao anao fa nandiniko hoe za ko avy agnabony tany za andeha mono holo foasanaka ouais merci mbola avy agny za aza magnano gisalamo maketsaga ko fa tsy nanjary nataonao afodia vavanao hoy izy ny vazaha fermez vos gueules lalagna dikavinao bonsoir anazy ino constitution tsy nidiavinao nefa nanao ne nagnano constitution vandivandy io tsy légal io 2010 zahanao amizay constitution namihy anao nivadianao constitution diadiavinao anao mandeha magnapetraka gouverneur anao mandeha magnapetraka zay hotianao apetraka sans voter nivolagny anao teto ravagna gouverneur reo fa tsy manjary apitra chef de province apitra chef de inty lehibe ny faritry nataonao fifidianana zegny nataonao non za Rajoel psychopathe za eto zio zegny tagnaty lohanao normal amizay le reto gouvernement anao zay taritiny tsay Christian sy reto gouvernement gouverneur nomenao napetraka anao ndraiky reto sénateur mafia reto napetraka anao ro magnano business ndreo magnano business ndreo tsy ro ny con fa anao ny couillon Rajoel. Je n'ai jamais vu depuis ma naissance jusqu'à niany za mbola namendragnahary fa igny ary mbola meny 10 fois de plus fiaignany tsary nahita za un président karanao ndre nisy zegny Bokassa zegny ndre nisy zegny Kadhafi zegny fa izy nagnano dictateur anazy fa taninazy namboariny vahoaka anazy nambelany en place tokony nagnambilagna izy sosalim-bahoaka azovy tsy nahiry tanànany Kadhafi nitondra c'est un colonel ary izy colonel jusque izy naty izy tsara nampanonga gradinany ni qui que ce soit izy navy izy colonel jusque izy nivonena nivonendro izy Kadhafi colonel fa anao jusqu'à ta non jusqu'à ta trophée sandoanao nga misandoko trophée ary misandoko trophée ty misandoko certificat karaté nino anao mizaha olo enao fo ty olo avy sportif fa za mizahanao Rajoel tsy hitako maha sportif anao tsy hitako za fa nahazo taogno ary zava koa olo miramira taogno aminakà ndraiky zokozoko na ambanimbany kely les anciens sportifs surtout
sportif nagnano collectif zegny toujours koa fa matoe mahazo vatagna mahazo taogno vatagnandreo mipetraka misy miboaka parce que reo fa tsy magnano fitezam-batagna ny akamaroany fotony fa tsy agneky fa anao zalahy magnano kata anao le tegna robot anao magnano katata amin'angala certificat septième daninao igny tegna robot anao mitsy no robot parce que raha vatomanga miguide anao karaha PS5 tsy haiko anao zao donc PS6 oui c'est ça fa anao koa fa nagnano vandinao efa ny fidigna za lany filohan'ny Sadek ro tamy Sadek tao jiaby nitokiky anao ary anao fa nivolaniko edy Sadek io ne raha tsy hainao Rajoel ce sont les anglophones akamaroandreo jiaby ao anglophone anao fa nitokizandreo edy nandesinao ro nandeha nitokana autoroute 8 kilomètres nde ro nitokiky nde raha ataondreo tsy haindreo masondreo kandaly kandaty nino anao mila tsaiky mangalaka anao mihevitry fa andeha Sadek anao na président Sadek anao mihevitry fa reo mambarany Sadek reo couillon ils sont pas couillons comme toi ambilà izy mandeha ndo mitety Sadek mitety ONU mitety Union africain ndo mandeha Genève droit de l'homme ndo mandeha n'importe où mandeha anao fa nameno Macron avion nangalanao ta Sainte Marie mandeha magnanaova diany avion za aza magnano marche arrière raiky avion tsara magnano anao fa nandeha io mandeha bye bye nde zay tsy magnontany antany misy anao fa fotony ACC fa déclare tu n'es plus président de la République tu es comme moi un simple peuple samby mihina samby mangery samby mamany dodo nefa donc vavanao tokony afodinao eky aboaka io za mitodiky aminareo gouvernement ny Rajoela taloha ndraiky les gouverneurs nisy taloha anareo koa natsapa fitiavanareo vahoaka tsy tokony miacceptenareo tao ny assemblée le resaka fagnapitrana gouverneur parce que tsy tagnatiny lalagna tsy agnatiny constitution zegny volagnako niany isorako namagna Joakim fa nagnazava marandray igny tsy ny hoe tsy nizandry Joakim Tsampy fa zaveko bebe kokoa za fa ela ny volagna j'ai pas de confiance amy reto députain 163 reto fa ela ny volagniko zegny teto na les députés opposition na les députés dans le pouvoir na les députés indépendants pokopoko vadivandy karaha député nay volagna hoe fa izy indépendant nefa nizy olony raha vatomanga fa ela ny volagniko teto j'ai pas du tout de confiance les députés de Madagascar les sénateurs boka za fa ela nagnasasaro raha ngo amy président ndreo kapoka Nestlé igny jusqu'à amro aia rozy aia mo araiky sénateur araiky mitety radio igny azao vitina ya araiky nifa nagnano fandaharagna dondresaka ndraiky Zandry Lababa boko Zandry Lababa nandeha nataondreo pression tamin'ny Air France amin'ny asanany mamelogny vady aman-janaka andro asigny regny olo enteranao ke eto mitodika amitsika vahoaka za namoy aigny rahalatsikatsika namoy aigny ny anabavitsika zandritsika zanakatsika asiditsika havatsikatsika atsika samby magnatraka question hoe taia ro député 163 io
nanomboky le 25 septembre. Ino raha nataondreo député 163 reo nanomboky le 25 jusqu'à niany. Fagnambaragna zay fa raha hitanao amin'ny télévision fa reo tsisy action, tsisy acte nataondreo ndray hely sur terrain mavandy. Taia reo tsy niaccompagné Ranabavy Clémence ndraiky Lily ndraiky Zandrila Baba. Taia asefa mamaly baka reo ndraiky nitsanga nijotso tamy lalabe ny mpianatra. Taia reo fotoagna amy 1 Ambohijatovo, fotoagna amy 1 isan'andro. Reo minitsy hitanao mpianatra fo nandeha tary sy ndray mandreny sasasasa fa nareo taia les députés volant que j'ai de Madagascar. Taia nareo tamy tolona 2 semaines mpianatra reo nivonegna nitifiry reo tsy nitivy reo nitsangana ary niady. Taia nareo mpianatra iagnina amy campus universitaire dans toutes les provinces. Teo nareo misy raha nataonareo nareo amy télévision nde reo tsy mandeha amy télévision amy Facebook fa mbara tsekena ny ananana tsekena nareo tsy nijotso tamy terrain. Zay mba nitologny taty, zay mba nijotso tamy terrain. Chaque province nisy zay teto département nisy manifestation nataony. Fa nareo nino ny ananareo mijapy train. Anareo ne les députés mijapy anareo mijapy train zay. Namony voe afa anareo amizay magnasary miravaka nifiny voegny. Nareo nisy hevoko nataonareo. Ke za mitodika amitsika vahoaka marigna atsika zio tafiboaka malalaka atsika zio. Raha raiky angatako amitsika vahoaka aza magneky ribiribeny reto goaiky antitry ancien politicien reto na député zegny na sénateur zegny na zovy tamy gouvernement toky niany andeha agnatogno colonel Mikael. Colonel za mitodika aminao ray aman-dreny colonel Mikael olobe no nandiniky ary natsapa ny favoazany Zandrila isany mpianatra taranaka zanakatsika indrindra fa ny vahoaka navianao nasaky nitsanga nitariky ny maramilanao. Aza tandrignesana aza atao raha mahakivy vahoaka amindreto mpijapy train niany magnasary magnatogno anao mamangy anao mizahanao tout ça. Non, ialako tsiny aminao colonel Mikael. Aza midika amin'regny fa regny ny tegna fahavalo pirenena après Rajoelina. Na député zovy izy na député azovy izy koa izy nagnatogno anao vola ataova karaha ty zava colonel Mikael izy avy ampotsofinao eo ampodiana ary amy corbeille raha volagnindreo. Fa reo tegna mpamotiky firenena reo tsingongotry ny Rajoelina aby reo sy reo tsingongotry ny politique aby reo. Reo volana fa reo politicien. Quel politicien? Nitsangana reo mpianatra ny vonegna Toliara, ny vonegna Tafianarantsoa, ny taia tsisy mpianatra ny vonendry Rajoelina sy ny forongony. Nitsangana reo. Ry sasan'izay baka fa firy fanjava tsy nandehana ny tany naveny na alana izy. Tsy anagnako egna masy manongony sy teny. Firy fanjava tsy nandehananao Toliara. Niary vahoaka ny Toliara anao. Nasaky nitsangana anao raha nandalo ta Benetsy. Tsy amin'ny Facebook anao iarako miara olo eto amin'ny vahoaka ny Benetsy fa tsy mety anao tsy nijotso tany. Anao ko député ny Toliara. Bonsoir ma fille.
Anao ne député ny Toliara fa anao tsy député ny Tananarivo e. Ny poko raha io ro jiaby vongongony ta Tananarivo to. Hay. Tananarivo moa misy nino? Al mamaleo za. Ary zay ty hidriky mahazo midriky mamaly eto. Ke io aviako mivolagna aminao, mon respect mon colonel. Tandrema ro goekantaky io. Tandrema ro mena gigo ro. Fa virus ro io. Tsingongotry ny rajoely ro io. Ny andro magnasary, zay na. Banda abruti jiaby anao. Tampoko roboko hitanao mijotso amin'ny terrain. Sakanany tojo. Karaha ankora voantsao ro mipody malemy draiko. Nefa mpianatra ro nitsangana. Nanohitry. Natojo nandefa pompe lacrymogène, nantivitry nanahino. Mpianatra ro nitsangana. Fa nahino anareo mipody? Ary anareo mipody igny tegna mipody. Tsy hita aby. Aminaka fa valim-pirenena anareo hypocrite. Député nareo Toliara, député hypocrite. Mamparary fô. Anao mihevitry zao madamo Charline baka amin'ny cité-ny nampabaibay Basy Toliara? Je ne crois pas. Nino raha nataony tao? Ambarazabo. Namono olo reo tabenetsy tagny cité-ny. Niaraka nitolagna tamin'ny vahoaka cité-ny. Tandaboly. Nikorontagna ny vahoaka tary cité-ny. Soi-disant député. Et en plus, c'était vice-président ni assemblée. Blablabla amin'ny Facebook raha taony. Ialako tsigny aminao zany lasiteny. Tsy hoe anao tsy tiako fa le toetry ho va. Vahoaka niaro tandro peuple ny Mikea nampabaibay an'o Basy Toliara io fa tsisy teny. Ko sy teny fo io tsy nety mbola nitohy fo famonoagna olo. Après 25-26 iny mbola nisy fidaroagna olo ta Benetsy sy mifirongony tao amin'ny faritry Mikea. Tsara hainao zay madame Charline. Agnontania cité nisy tompony firy fanjava izy tsy nijotso Toliara. Isorako manokagna eto rahalahy frère homme noir, frérot, zegny olo mba nitsangana nitariky vahoaka ny Toliara. Tamajunga la même chose. Mialatsiny aminao vale. Magnaboaka zegny fa olon-dra Vatomanga regny. Ewa haiko ane anao misongetaka koa, za koa mba mamaly misongetaka koa, bako tanao za fa mitokiky. Mais oui, ndreze digofo ambario be zay hempaka amy cité-ny, hempaka. Député Facebook karaha la olo igny azao vi zandry kely igny. Anao 7e vice-président d'assemblée, anao tsy mahazo manonga ny Mbario be, tsy mahazo mitena Mbario be, de favanao fody, soi-disant. Mba agnontaniako koa nanao cité-ny mba avalia zao. Naoda, mba omby anao nasaky niteny raha Vatomanga teto. Mba mbarao anakay, nombia. Amy zaka jiaby tsy manjary nataony raha Vatomanga.
natoliara zay nata Diego nata Voimar nata Sambava nata Sava nata Diana soi-disant anao 7e vice-président l'Assemblée. Tsy hitako ino maha 7e vice n'Assemblée anao. Za fa niteny fa ela teto zany sy teny zany nambarako anareo olony Ravatomanga. Mba omby anareo nareny sy teny volagna Ravatomanga Rajoela foana andro petahana. Taiza nareo nareny raha sy teny volagna Ravatomanga. Taiza nareo nahita niteny mipiaradia amy sy teny hoe Ravatomanga na ny opposition indrindrandrindra ny opposition ndraiky nisy nasaky ny volagna Ravatomanga. Nefa ny Ravatomanga mpikomandy any Ngia Rajoelina nagnamotiky Madagasikara are-pirenena jiaby. Ka zay todiako aminao mon respect colonel Mikael. Tandrema aminao ro misosolelaka zao magnasary magnatogno anao magnasary hoe misaotra colonel atsika anova fiovana. Tsisy magnova fiovana ndraiky ro tsy acceptenay tanora. Ambeloa zay tanora mikoragna aminao ary tandrignesa zay tanora. Zay ndraiky tsy kendanao colonel Mikael fa tandrignesa zay parce que zay zanabahoaka karanao koa. Ben oui, député 163 100% hypocrite. Hypocrite. Antegna mba magniry antanin'olo eto mahita député n'olo mba masaky mijoro masaky mitariky vahoaka isaka weekend milatra. Magnangy igny volango aminao ro. Azovy député Madagasikara masaky magnano raha nataony Mathilde Panot mitsangana bois eto. Azovy député de Madagascar masaky mivola karaha ataony Mélenchon. Sisa tsy voatanisako eto. Fa député Jabora Vava mosipany Majenga jiaby. Kasay mboko teneniko eto madame hoe tokony miala ary tsisy lagnandreo mihitsy reo député 163 reo député 4 reo. Za boko hoe volagna ny Mbaribe ne izy niany mahazo aminaka sady izy fa mahazo aminaka sanandra Mbaribe izy niany mahazo tsara be. Ke eto idirako amin'ny magnaraka atsika vahoaka aza magneka kadalendreto akangasisana agnamboragna mbola magnodidigna atsika io. Zay naviako nomaly mivolagna anareo hoe tandrema ny environnement tsika. Ha! Oh dona zay koa tsy nandrodogno ny volagna bora réglazy izy tsy nasaky niboaka. Nagnino tsy niboaka tamin'ny voalohany le 26 le 25 le 25 le 26 le 27 taia bora réglazy début grève tamin'ny mpianatra tary. Navitivitry faty mpianatra igny mbola tsy enky nasaky niboaka izy lera fandivagnana igny izy vo niboaka. Aza simbagna tantara frère niboaka amin'ny akora atao bora réglazy. Zava izy nikabary tamin'ny ancien stade teo. Ko tsy zandry be tsy leo ny volagna igny ny volagna marere tsy mbo nisaky ny bora réglazy ny volagna hoe miala Rajoelina. Nagnino tsy nataony tamin'ny voalohany volagna io. Tokony nataony voalohany volagna hoe miala Rajoelina miala Rajoelina miala Rajoelina izy boko nagnano discours nazy à la fin koa mbona pody fa izy tsy nagnano zegny. Ben justement ro foringa ro jiaby miala koa za foro miala. Atsika zao boka andeha hagnano loi de finance boka ro zao amin'ny semaine prochaine manomboky session. Ino ma loi de finance andeha ataonareo?
banque centrale vide, finance tsisy vola, ary ro andeha agnano session ny budget de 2026, loi de finance nino atsika zao départ à la case de départ à zéro. Ndretrosatsika nambelany Rajoelina tsy voaefatsika. Koa baka zafo eky, même regny ry député ny Facebook regny tokony samborigny regny, ry Big MJ regny hypocrite sambor, ry Dalvis ry Smavin, ny sisisa tsy voatanisako eto, ry Tsiliva regny tokony samborigny regny, nagnaboaka volamenany regny, ry Vokovonjy regny, ry Marcos regny, irakiraka regny, Planton. Que justement eto baka nambarako teo zandrilahy, nagnapitrako volagna mon respect colonel Mikael, ka ia zay vahoaka agnadio fokony taninay ty jusqu'à districtnay, jusqu'à faritanay, jusqu'à Madagasikara, fotony zay vahoaka mahay jalinay, mahay halialinay, fa koa ry sénateur, ry député, tsy haiko ry ancien ministre, tsy haiko opposition, tsisy marigny regny, ce sont des hypocrites. Hypocrite zegny aminaka. Soloa président Fokontany, regny olo tokony fidigna président Fokontany, non, nomination. Attends, on est dans quel pays? Tsisy olo mandravagna raha, tsisy olo mandrobadraha, fanagnana atsika avatsika mivarotra mbola mivarotra, tragnom-panjakana io tragnontsika mbahoaka. Fa roa samborigny tsaregny. Za tsara mivolagna samborigny hoe gadregna na popogna. Non, samborigny ro tsaregny. Marigny ro avostro, tsy marigny ro fa nagnodikodigny volam-bahoaka, nagnodikodigny volam-panjakana. Amy tragnony zamandreo ro koa baka. Aizandreo izy hoe marary, olo tsy nangalatra, olo tsy nagnodikodigny volam-bahoaka, olo tsy nagnino, andigadrenareo pour rien, amoragnanareo dossier. Non, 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 non. Zegny olo magnaratsy manjary amintsika eto, liberegny, zay magnaratsy manjary, liberegny, tsy mety ho voly baka. Koa sasany zao koa nisany samborigny napetraka o, amy tragnony zamany eo. Eny fo mitantara marary ato e. Tsy magnano edy izy miboaka bako, koa izy misy jery. Ka justement baka zama, les dossiers ne roseo koa nisako olo magnadio dossier, magnasitriky dossier ndreo aza lazame. Atsika zao ndi volagna fa tsisy dossier malotinazy labanany amitsika ry, tsisy dossier malotinazy azovy Angelo amitsika ry, tsisy dossier malotinazy Daoud en contribution. Tsisy dossier malotinazy tamitsika Mbarobe tao président Fokontany. Legny managna dossier maloto boka volagno, azovy tsy nahay amitsika jiaby placen'ny Marcos, azovy tsy nahay amitsika jiaby placen'ny Vonjy. Ce sont des corrompus, irakiraka regny. Kory koa ranotsako. Eto tsara misy olo andeha mopok'olo, na andeha hoe andeha gnano revanche olo, fa toa fitsaragna ro, tsaregny ro. Io ne problème amitsika Madagasikara io hoe ty fagnabadibadiagna palto. Niany HVM, la rongagna HVM, za zao TGV, rongagna TGV andeha ia koa ro zao, andeha ho colonel koa.
Mikael, magnajo anao mon colonel. Hipetraka eo koa zao président vaovao, andeha koa ro koa. Non, il faut ataotsika les règles intérieures Madagasikara atsika. Nagnaratsy nanjary, tsarainy tantara. Karaha ataoko, za mangataka amin'ny mon respect colonel Mikael, ataova taratasy zokilahy ray aman-dreny, ampidia ary ambesa amina aéroport Ivato, Ngara Vatomanga, teneno amin'ny zalahy Mauriciana hoe ampidia ty olonay, ampidira ohatreny izy fanjakagna matsaro mitsara izy, aezan'izy. Bonsoir atsika jiaby, salut tsika jiaby. Atsika koa gnadiovaka, diova, raha jiaby diovy, tsisy fagnavahagna hoe ka ty fulany ty raha ihany. Zay. Ke eto, atsika vahoaka malagasy, atsika zo tompony lakile. Fa reto, kapisaty reto, niaro atsika. Les gendarmes zay navitafara nijabo kapisaty, le police navy nijabo kapisaty. Fa izy koa tsy teo reto maramila tafiky ny kapisaty reto, atsika ohatry zay tsy nikinefa la guerre. Ndre izy magnano zegny tsy nikinefa, aza mandry loatra, fotony nagnino, aza aveko. Tanareo, ry Mercedes 1924, le mpitondra teny Rajoel, ro zio mbola masaky volagna fa magnano lettre taratasy avy amin'ny fiadidinan'ny république. Fiadidinan'ny république an'ino Mercedes Ratsirahonana 1924 ty. Papier A4 noir sur blanc, sans signature, sans cachet, fitombo cachet ny fanjakagna, ary tsekena makatso magaroa. No koa baka tsisy jiro koa. Foagna karaha ro koa baka. I Mercedes 1924 Ratsirahonana io. Aia, président tsy ampy fitondrana, président tsy ampy place, abandon de pouvoir nataony Rajoel. Boko ary miboaka bako karaha ty fiadidian'ny république niny fa tsisy fiadidian'ny république ao, fa vahoaka zao ny république. Tampiny domy miala. Ke mitodika amitsika tanora za, ry vahoaka malagasy, reto akanga sisa nanamboragna dinosaure politiky mena gigo reto, aza magneky rebrebendro. Ambilafo ro gnany fagnambaragnandro mahazatra ro Facebook fa ro io agnisan'ny tsy nanjary. Volaniko eto zegny. Tsy niandro ndi japy train tsisy tikeke, zegny hoe misaotra anareo mitafiky, misaotra dadilahinareo, nareo teo, anareo namandreo tamy terrain tary. Ke mitodika aminao ny vahoaka malagasy, niaigny tagnatin'ny fagnagejagna, niaigny tagnatin'ny tebiteby 16 ans, mon colonel Mikael, tsy ny mpagnano politiky ny tandrignesanao, fa ny vahoaka sy ny tanora ny jaly, ny vonona na martiora ny firenena. Miangavy anao za, mon colonel Mikael, miangavy anareo za, ray aman-dreny adregny, zandry adregny ao amy tafika kapisaty. Fa nalainareo ny andraikitry, ho andesinareo ny adidy, biby maritagnana io, andesitsika jiaby miaraka, liotsika izy avitsika amin'ny arrivé, tsy liotsika izy moramora andesigny avy agny fo. Fa fagnadiovagna, atao fagnadiovagna fao be. Ary indrindra, nakarangatako aminao, mon colonel,
tsy mora magnarigny raha ny tegna marigny baka milalagna directeur miaramila 2 ans na hoe ataoko 3 ans. Donc agnatin'io tokony fa mipetrapetraka raha jiaby, fa miboaka raha jiaby, le constitution tegna mila ovagna. Constitution io mila ovagna complètement mba ho légal, fa tsy io constitution illégal io, ny rafitry zegny hitondra ny vahoaka, fa tsy rafitry hitondra olo tokana sy ny olombitsy. Solution amiako mon colonel, mety fahitanao solution ty, fa za ivolagna ho reny vahoaka, reny tany, reny dagnitra. Atsika koa fagnamboatra le rafitry na andrafitry le constitution, iangaviako tompoko mangala vitsivitsy solo tegnany faritry na province na district na hoe préfecture, mangala vahoaka vitsivitsy avy amin'ny faritry région 23 région io ndraiky les 6 provinces, mangala ny ino zegny droit de l'homme, fikambanany droit de l'homme isam-paritra sy ny société civile isam-paritra, isaka paritra jiaby angala mivory anareo mitandregny hoe reto ny tiany vahoaka anay baka avaratra, reto ny tiany vahoaka anay baka atsimo, ty ny tiany vahoaka anay baka antignana ty, arafitrinareo amizay. Koa fa tapaka anareo jiaby eo, aboaha vahoaka tsendriky, vakeo reny vahoaka constitution zegny ny rafitry vaovao, article article de inoy amizay feon'ny vahoaka oui na non, de io tsika vao magnano le latsabato. Ka justement baka belle sœur, zay ne volaniko hoe foagna io 73-74 raha manatsoa io tokony foagnanareo voalohany, io article baka zo baka nandeha nataon'ny Ramanantsoa décret foagna io 73-74 io, fa ela raha zay novolaniko teto 2-3 fois za nivolagna raha zay, tangy tsy foagnanareo io décret nataon'ny Ramanantsoa 73-74 io, atsika tsy milamy. Io ny afatsika magnapetraka état fédéral, noho tsy fitiavandreo le état fédéral, décret io nampanogendreo nataondreo de ino ty lalagna io nampanogendreo nataondreo décret, azo voagna, azo soloagna. Donc ino raha tokony atao amizay? Koa tapaka ny vahoaka fa ino dinikinareo tao isam-paritra isaka amin'ny province, solo tegna samy hafa jiaby, na ny société civile na ny tsy haiko hoe raha jiaby, de io tsika magnano référendum eny satsia rehefa mipetraka amizay le référendum lany ny eny fa mety le raha, io tsika vao mandeha amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Fa zao izy ry vahoaka malagasy, le fifidianana filoham-pirenena atsika kaza mifidy olo, aza miza hoe bogosy zigny, misy vola zigny, misy société zigny, misy zegny hoe zigny, tsy agny ny tadiavitsika zio, fa hoe ny ampandroso de vrai, tsy hisian'ny kolikoly, tsy hisian'ny fangoran-karena amy tany sy ny firenena Madagasikara. Fôtiny raha zegny namotika atsika tagnatin'ny 65 ans nazahoa atsika nagnanaovany déclaration atsika indépendant, ary raha zegny namotika atsika tagnatin'ny 67 ans nagnanaovany dadabe Tsiragnana paix à son âme le signa io malio tegnany Madagasikara. Donc tokony aboaka atsika manomboka zao
fa hoe maleo tegna marigny atsika, ary oka tsy asiagna repirenena na volamena io na safira na biby io na kakazo aboaka, non. Le vrai tia tandrazana no ampifiditsika fa tsy le vrai tia tandrazana ara-bôla. Apoditsika le tsikalakalam-piavagnana fa tsika tsy andihegny agnatiny tsikalakalam-bôla. Zegny ane nambotika atsika tagnatin'ny 65 ans le tsikalakalam-bôla nadinatsika le fiavagnana. Tena topoko aminao igny hevitry madinidinika ameko anao igny mon colonel Mikael sy ny mpiara-miasa aminy, ataoko fa tsapatsapanareo ihany tiany Zokibe ho volagniny, zay tsy mitady seza fa vahoaka malalaka miaigny libre. Ndeza magnano zay tsy hangalatra ko edanareo vahoaka anavy eo tsoko andeha hagnano fangalarana anavy eo zay fa libre zay magnarateteonay, non. Mba tsy himpodianantsika amle toetry ratsy taloha. Atsika zao fa atsika jiaby zao fa mivolagna hoe tsy mila reto mena gigo, reto goekantitry ny politiky ny Madagasikara reto atsika, fa atsika mila nitsika jeune, atsika no avy ny amaray fa tsy ro io fa firy golombarino andro ro zao fa mitsakaraka enta misy koba, zegny randohandro zio. Bon, amaraparanako izy andeha Ambariobe za. Mitodika amin'ny vahoaka any Ambariobe za, fa elaela baka za zay tsy nikoragna Ambariobe, fa niany za hikoragna Ambariobe fotony mbola mitohy ny fagnanaovan'ny député-nay zay vahoaka dokitsy. Aleo taoko ny mary, mbola mitohy fagnanaovan'ny député-nay Ambariobe zay vahoaka any Ambariobe dokitsy. François Rosy Labanany, anao ma mihevitry zay Ambariobe sauvage, sa anao mihevitry zay miaigny dans la jungle? Zay nandien à la ville fa mahay raha tsara, fa tsy anao ndeha mpianatra zay raha tsara. Anao tsenky navy t'Ambariobe teo zay fa nisy raha tsara. Député n'Ambariobe ndraiky maire n'Ambariobe volaniko eto, ary indrindra préfet n'Ambariobe, amboara valizinao fa anao tsy hainao hiala ao. Volagnanao ny moaly baka ngiahy François Labanany, karaha nagnadokitry zay vahoaka any Ambariobe nenao ngiahy. Deja baka anao fa nagnadokitry zay rango nipodiananao tamy plasy. Adignanao fa vahoaka any Ambariobe ne nagnapodianao plasy. Za agnisany nitogno vahoaka any Ambariobe. Za agnisany nitogno vahoaka any Ambariobe. Oui, anao koa nivolagna fa anao indépendant. Ambarako piso anao igny kaiky, anao igny jabady bebe anao navy tao nikikerinao vahoaka François Rosy Labanany. Azovy niaro anao tamin'ny anao Sambory niagniny nasitriky tamy Lidi tamy Mardoka vahoaka. Niboaka baka tagny anao nampanongaigna Antananarivo, anao mipody bakay nivadianao totaly vahoaka any Ambariobe. Mbola navandesanao koa vahoaka hoe aza indépendant. François Rosy Labanany indépendant nino moa anao? Mbaraza baka aminareo amin'ny assemblée ao ne misy groupe ny indépendant. Na ino anao tsy nidriky tagnatin'ny groupe ny indépendant tamin'ny assemblée?
Anao tsy tagnatin'ny groupe indépendant ny assemblée. Anao mihevitra za tsy mera amin'ny assemblée ao. Za nagnambaranao zay eto ny ala. Nindra nisy nivadianao totaly vahoaka Anambaribe. Sady tsy blé, ny tsy eau de javel, tsy clean, wala tsy voline nataonao vahoaka Anambaribe. Anareo ndraiky aliabodo. Ary tam'izay za fa nivolagna edy. Ny body eo ro la reto mety anana fa navy ramaka. Ino mba fiarovana nataonareo OMC Anambaribe vahoaka Anambaribe rango anareo mipody eo. Deja nareo mipody eo fa alabato vahoaka Nanginy nizahanareo tsisy raha niovara nataonareo Ambaribe. Indra nataonareo mandravatan'olo. Aza magnadio tegna anao. Eko jiaby raha nataonareo to. Anagnako preuve. Ary olo mariny anao amin'ny association la banane no olo mariny anao amin'ny parlement anao amin'ny Ambaribe ma député no mitantara raha ataonareo aminaka. Niany za mihina anao, amare za mihina aliabodo. Anao koa nitia vahoaka Anambaribe. Anao koa mariny fa anao indépendant. Tsy niaraka tamin'ny Ravatomanga. Nagnino tsy nitoerinao Nosiranja? Nagnino tsy nitoerinao Sakatia? Nagnino tsy nitoerinao Nosimitsio koa sady nitsika Ambaribe nindro Ambilobe? Nitsangana anao. Nivolagna anao. Ndre tsy nalatsaka anao raha nivy amin'ny tany. Raha nahazo vahoaka amin'ny tany telo nivolanko reo. Nivolagna anao labanany, fandravagna tanàna, fandravagna tragnon'olo, tongotongo reo nagnano izy. Tamy tany misy reo. Excuse-nareo zao boka ndivolagna koa fa zone tany Sirama. Azovy amindreo ministre ny gouvernement Rajoelina tsy manana tany amin'ny Sirama ny Ambaribe. Fa magnino reo nahazo mangala, fa vahoaka tsy nahazo nananga. Fa ino reo ino vahoaka? Apetrako aminao fagnontaniana zegny labanany. Vahoaka magnano raha mba valeur hely, ro mitsabo, mamely tegna vadro, potenareo. Tsisy mba hoeke amiable fagnaragna. Non, traxe avy non, azo atao kare zegny zala. Mivoleza nareo mavandy, matoa niananareo kola. Ratagna bolonareo io tsotro mitratra nareo. Niananareo may volo tratra, mamody vava, mangina. Rango zay nareo fananginy, mangina. Fa tsy agny amin'ny télévision agny anareo, zay makazy. Non, François Labanane, antegna koa bady tsy niantra. Za ty teto. Tsy anareo ny halako fa le toetsaigninareo tsy tiako. Magnambany vahoaka ny Ambaribe. Nambarako teto ary ambom-podiko niany. Io ndona magnontany aliabodo volanko aminao. Hoe nikoragna taminao marigny moa Zokobe taloha n'izy nagnano candidature anany. Namiako i structure jiaby. Agnavoazana Ambaribe. Nataony? Tsy nataony. Nira nataony? Nandravagna tanànan'olo. Raha nazatra izy taloha ny aliabodo nareo sy ny forongony amin'ny la mairie ndraiky nareo jiaby amin'ny député jo io. Raha fa nazatra nareo rango zay mandrava tanànan'olo amindrindra amin'ny faritry. Mba toloaka madirikely ny teky avaratra igny. Nazatra nareo zay. Ziska Tamaskiliny mbola narongana ndringay aliabodo sy ny forongony
sasany amindreo boka izy io adjoint sy ny forongony amy maire hoe normal zay tsy me namany boka dala. Aza atao karaha zay tanin'olo. Za koa magnaboaka sary anao la banane il y a quelques semaines d'après nous 25 septembre io misy raha n'olo en valeur ny potenareo tasakaty atao nitsangana anao niaro anao nivolagna anao fa za tsy angala baraka anao. Anagnako vidéo anagnako sary tomagniny gogogogo vahoaka amy faritry nandeha robatinareo valeur na valeur noniny fisoloilainareo ndraiky fisosenareo ravaty manga tianao koa ny tia vahoaka anao tokony tsangana neniny pression vahoaka nagnapetraka anao teo fa tsy ravaty manga. Nareo ne mampiteny ratsy ny mone na mon père tsy mahazo miteny ratsy azony rato anareo voatery mon père mbo hivolagna ratsy. Sakinao mivolagna le RFT tsy haiko RFT toeriko niananao ne hay zegny orde le debe anareo niady nila nangala sakatia io ialako tsy natsoko satroko ray aman-dreny ajo ministre taloha fa nivolagna agnatin'ny lalagna ary mipetraka ao agnatin'ny journaux officiel hoe tsy azo kitigna tsy azo agnanovagna ninino io sakatia. Anareo anao nanogna soi-disant anao député mpagnano lalagna Arosy François Labanane tsy contraire anareo nandeha na priscule nandeha tary nalefanareo cagoulé nalefanareo gendarme nitaritiny ngay Angelo nitaritiny ngay Aliabodo sy ny pisolo tegna anao boka gnadio tegna za hitanao tary anao zay nety volagna zegny fa olonao en parlement anao o ma député anao nandeha tary anareo moa vola olo losy be tsy hena anareo ne vahiny fa zay me zay samby zay eo fa niananao nagnasara na zandre tsy agnasanao tsy ataoko fa aza vandesagna inga vahoaka olo mpavandinareo olo benareo aroe mpavandry fa jo donc ampidiana amy topy tanàna ampidiana amy vahoaka fandravagna tragno fandravagna tany nataonareo vahoaka izy koa ny olo madio le vrai député mitia vahoaka ataova raha zegny eto za mizaha andao andesa Aliabodo ampidiana anareo ny vahoaka ny Ambaribe tanindreo ny ravenareo tragnondreo ny ravenareo amboara anareo ne nazo vola tamy Ravatomanga Angelo nagnodikodigny volan'reo ny tourisme andeha anaovagna prolongation de séjour milliards et des milliards ampidiana volan'ny rond-point vavany Aliabodo za koa lany apodiko rond-point petro ampidiana vola fa ny signiaviny ngay Angelo fa ny débloqueny fa tsy agny amy télévision agny anareo wa araka mivolagna président nareo boka nivolagna vovo tsy za nivolagna zegny tsao koa andeha valinao maraiky za nataony zako be vovo président nareo nagnano vahoaka ny vovo basa nareo zao mivovo koa aboko tsy sasaloha izy non franchement Zandry François Arosy Labanane oui tsy nambelako baka nareo vahoaka ny Ambaribe grève zay tsy sauvage comme misy tany civilisé plus que Madagascar tsisy karaha olo ny Ambaribe zay teny kiteraka zay to fa nisy garamaso mena sofy fa vahoaka tsy sauvage anareo navita nampidry camion maramila maino maramila retsy nasianareo couvre le mpagnano grève Zandry Adonis teto hitsanga hitariky vahoaka ilahatra
ilahatra manifestation labanany nataonareo menasy zandro anontaniako amizay no niany valia za 2 semaines nisy grève Madagasikara mba ambaraza koa ny 4% touriste navy tao tagnatiny 2 semaines io labanany soi-disant no député fa hoe fa raha grève atsika eto tapaka ny fizahantany mba io vola midriky amitsika mba ambaraza baka atsika tsy ny grève bon nosy be tsy ny grève mba ambaraza 4% amle mahazatra atsika talohany la grève touriste navy eo volagna baka ndao magnontany ary amindreo tourisme ary amidrako baka aminay maridoka igny mba 4% navy tao asa toa raha karaha regny zalahy anareo boka tsy tenareo nareo volagny oa raha ataonareo tsy manjary anao zao ndivola aminaka labanany anao tsy naregny ro zandry guide reo ny taregny impiry reo nanonga mijotso tamy tourisme resaka io fampiasanareo polonais aby reo amy taratasin'olo vandy eske anao nitsanga sody zany anao mpagnano lalàna anao tsy regny feo feky zandry io guide aby reo ny taregny zoko be zay fakajo zay tsy alainy député zay tsy alainy aliabody zay tsy alainy préfet zay tsy alainy reo amy tourisme ino volako raha ampitaregny anareo zegny mampitaregny zay mampalahelo zay olo managna tokatrano mamelogno ray aman-dreny aman-dranaka mambady polonais tsisy taratasy magnano guide aminay Ambaribe non attends François Arosy labanany acceptenao raha karaha zegny namody vavanao tsy regny feky tampoko robo koa navoronareo amiable ataonareo dikan'izay sady mahazo miasa reto zany ndraiky miasa reto polonais vandivandy na ino reo io lany séjour koa reo polonais io fa regny koa ty lany séjour reo polonais reo magnitsy ampidigny ampidiana adosoa o ravagna ampitra reto syndicat digy ny janaka malagasy reto miasa mialatsiny aminao frère za tsisy nino aminao fa le toetsaigny tondrasanareo vahoaka n'Ambaribe tsy mamango aminaka azabadoegna vahoaka n'Ambaribe manapahezagna zay ao aza vandesagna tsy hoe ka nareo mivola zay tompotany nareo tompotany taia anao ny nagnontaniako aia tetinao mbarazaboka aia ny tetinao aja manjary aia ny tetiny aliabodo Ambaribe aia tetiny Angelo Ambaribe tsisy fa nareo olona andesin'olo be nareo navy nipetraka ny asa teo anareo tombo teo namelo tegna teo wassalamu alaikum mamanzanako teo asa to karaha zegny baka zalahy mba aza mavandy anareo zalahy tiako tegna tiako raha nataondregny zanaka ny Sakatia zafy ny Sakatia zay ny taritiny Zokla amba Victor namaly anao igny asa mba ino amizay raha andivalinao rozy io eto koa zany anentsina anao koa nagnampy andivolagna nino koa anao zio session nareo zao prochain amy semaine prochaine soi-disant session ni budget 2026 tsy haiko nino budget ndifidinareo vola la banque centrale tsisy ke ialako tsiny aminao zandry lahy mbola nataoko ny ala tsiny aminao aza ribribegna aza robatiny jery vahoaka ny Ambaribe zay hetsy sauvage tsara nosy be zaraiky ny koronta na hoe Ambaribe zaraiky ny koronta fa Madagasikara jiaby hoe sakanako n'importe quoi valia baka firy zao 2 semaines nisy ny grève hidriky 3 semaines nino raha nisy t'Ambaribe to nisy paquebot navy nde paquebot navy tao nipody andra nipoany igny la grève 25 septembre igny nipody
Tianao eky tsy mahay. François Arosy Labanany. Koa Ambatsa vavy amin'ny ery tsy tokony hijaly rano. Fôtiny amin'ny ery rano miboiboiky baka amin-Dragnahary. Zava Ambatsa vavy zio mijaly rano. Nonino? Noho ny fitaritanareo rano miboiboiky tary nalefanareo miloziny tsy mandeha io. Tsy abaka zo na mandeha na tsy mandeha fa mijaly rano zay Ambatsa vavy. Zegny fampandrosoana. Zay fampandrosoana. Ambatsa vavy eky nijaly rano, raha tsara nisy aminay Ambatsa vavy teo. Zay tsy fampandrosoana aminaka zegny. Atsika jiaby may efa lozina tsangana anareo magnano remise en bouteille d'eau io ny andra Vatomanga. Ino Saint-Thior. Zay kazabadoenao frère. Anao koa nahazo vola, nihina vola, voky vola. Bravo, zay tsisy problème. Fa vahoaka kazabadoegny, aza sakana, arova. Mba rio be koa tsy be. Vahoaka nenetiny lahatra asa baka tamport, ro nanonga Château d'eau, ro nipody amport, ravagna. Na ro nilahatra commencement baka amy Château d'eau, nijotso amport, nipody ro nanonga, nandalo Canver aminay igny, nanonga ro navy Château d'eau, ravagna. Fa tsy WC public nandeha nagnano vova agnaty lakorony lycée. Non, attends, non, impossible. C'est pas possible. Nandeha nasiagna vova agnaty lakorony lycée, centre en lycée agnaty lakoro, vovo amizay tsy ampiasaina. Asa karakôry ataony tsaiky andeha WC amy lycée rika, andeha nitsaka rano. Ah, sy ty mandeha moraba. Ndeha moraba zao fa commence misy robinet. Agnamboatra WC, ino ma raha ndemboizan'olo? Ifitra amy kakazo, sa ifitra amy taratasy? Andeha riagna io koa taratasy iny ndraiky kakazo iny amy cabinet tsisy rano. Aza riberibegna vahoaka avako. Akory aby le. Aza riberibenao vahoaka. Tiako ary ankasitrako. Mitsangana nareo vahoaka nambaribe. Fa zao izy. Za ho avy tsy ho ela. Nakafa nambariko anareo, ho avy za tsy ho ela. Fa atsika mila mitsangana karaha vahoaka malagasy jiaby. Aza mandrobaka tragnon'olo, aza magnory tragnon'olo, aza mandrava mpivarotra mamelo tegna karaha tsika mamelo tegna koa. Fa tsika magnano filaragna atsika amiable, ampilaminagna, banderole nareo ndesa, na baka Sakatia, na nareo baka Antety, na nareo baka ia, milahara. Mbola tsy mitivita la guerre io. Bonsoir mon frère. Tsy ny filaharagna no mandrobadraha, fa ny fitondranareo tsy nanjary mahavahoaka milahatra. Azaveko aminao zegny, monsieur le député Nambariobe François Arosy Labanany. Aza potegny le fiagnam-bahoaka zalahy. Anareo io mafalala be. Za ndraiky volagna anareo, za tsy atsy nagnamenareo félicitation, za mangigny. Parce que tsara. Za fa mivolagna matetiky eto. Olo koa magnano raha tsara, za tsy mivolagna. Fa olo magnambady vahoaka, ah, io tsy maintsy kipakipaiky fa ambany fikany. Alia body zay baka lalagna fa tokony niboaka ialany eo. Parce que raha nataony Tasakatia igny agnatin'ny constitution tsy azo ataon'olo voafidy magnara nataony alia body Tasakatia igny. Donc izy tokony miala eo. Mbo ikaiky colonel Menez aminanjy. Mbo ikaiky colonel Mikael za aminanjy. Ampiara lalagna ho an'olo jiaby. Tsisy olo agnabony lalagna, olo jiaby ambany lalagna. Alia body olo tokony miala amin'ny fitondragna anazy eo. Parce que
nandeha nagnano t-shirt casquette ny Green Madalande GML. Zegny olo mbô interatsika olo karaha zegny. Mare za mina izy boka spécial nazy ny mare fa niany ty spécial ny député Ambaribe. Ke amaraparanako izy atsika vahoakan'ny Diego indrindra province ny Diego mitsangana atsika mitambara atsika na savana diana olo araiky avao sika koa he mitambara mitsangana andresin'ny ratsy ny tsy nanjary nambelandreo rery. Zavanareo boka hypocrite ny Jack Palance mamangy Norbert député Sambava. Tanareo hypocrite volaniko aminareo reto député reto hypocrite. Ha tiany vatiko ho an'ny vanily Sambava alatsako. Ay io maregninao mon père ke hoe tiany vatako meko anareo zarazara sambina. Za tsy nenao nanjary mon père koa. Firy taogno zay anao teo, 2 mandats nataonao Jack. Est-ce que anao ndraiky nivola nasaky nitipoka varavarana tamin'ny assemblée tao resaka lavany. Karaha zegny anao député François Rousse Labanane. Est-ce que anao nasaky nivola nitipoka varavarana ny assemblée resaka ilangilangy. Ni langilangy ni lavany. Tsisy valeur. Anareo nisy nasaky nivola na Jack na i François Rousse Labanane. Vavanareo na fo sompirinareo. Donc zegny aveko mivolagna apodiko amitsika vahoaka malagasy jiaby. Tsy ketsika koa mbola reto goekantitry ndraiky mena gigony ratsy fitondra politika reto nimpody io. Ry siteny sy ny forongony regny. Ry azovy ry gasikara sy ny forongony regny. Olony Ravatomanga. Magniro tsy masaky mivolagna Ravatomanga zao io ny Gadra Maurice. Masaky mivolagna. Izy igny koa tsy rongagna teo radio egny. Mbo hitanareo ro jiaby tamby Ravatomanga tagny. Aza badoenao zay. Niany Ravatomanga bloqué Maurice igny ro jiaby nansary miboaka. Aza nagnano signature ho araiky. Aza nandatsabato ho an'ny lavany. Mon œil tiens. Nareo nibady fa tsy za. Za tsisy andro agnabadoako vahoakan'ny avaratra. Za zanaka avaratra. Ary za zafiny Madagasikara. Tsisy andro za magnambany vahoaka malagasy. Tsara raha za tsy mivolagna. Ratsy raha za mivolagna ary magnitsy. Nino solution tsy namia? Nareo zay boka ndivola. Ba ino ba solution mianao zay? Nino solution tsy namiako nareo teto? Ino solution tsy nivolagnine teto? Na za na Jean Fabre na i Joachim na Ndahoma. Ino raha tsy nivolagnine teto? Nitandrigneso nareo. Raha keny volagny hakazay boka voan'ny pression. Za tsy nenareo moteur mandeha misopapo ke mila pression igny. Donc amaragnako izy tandrema ry vahoaka malagasy. Ny tsy maty valavo ankibo fa roso. Fa ny tsy maty tarondro ankibo mbola o maro. Mbola maro fa mitandrema o za. Tandrema. Indrindra anao ray aman-dreny magnajo anao mon colonel Mikael maro. Aza mitandregny sosolelaka andro regny. Fa regny tegna namotiky zay vahoaka tamin'ny fitondragnan'ny fandimby teo. Na mena gigoro zegny na goekantitry ro. Za baka fa nahitanga i Ravalimana fa nandeha nagnasary ny araba. Oh, disque faloaka regny zama. Fa toy ny ala anao. Ke zegny izy